entertainment gasobanuye films.com dutangiriye mu mazi. Barakubwira ngo hari muri bya bihe mu mwaka w'1846 ngo hari muri bya bihe abajura ariko babandi bibira ku mazi bamwe bita ngo naba pirates babandi bo ku mazi ngo icyo gihe babaga bibira kuri ya nyanja za Karayibe ngo igihe cyabo cyari kiri kugenda kibarangirana bagenda bapfa bagenda bashira mbega igihe cyabo kiri kurangira. Hari igihe abajura nyine cyabo kiba kiri kurangira ngo hasigaye babajura bamwe babi cyane kuko bagenzi babo bari bamaze kurangira bagenda bava mu nzira n'ibihe byabo biri gushira. Ngo hasigaye abari barenze nabo kandi bataye umutwe bari gushaka inzira yabakura muri kano kazi bari barimo kugura bashimuta amazi ku nyanja biba barakwereka ubwato buri hakurino nuko tugatangiye. Urabona ari gukuntu bazaga gutya bazaga n'abajura bo ku mazi ubwato bakurikiye ubundi utambuka uri mu mazi bakakomeka ko bakora n'abajura mu mazi kandi bura mu mazi yabamo imari kurusha ku butaka za mari zanyu zose burabazinyuza mu mazi ibintu bihenze byose bica mu mazi turabajura uburyo bakwinjiranaga mu bwato bw'ikatisa ibicuruzwa byanyu na zahabu bebe yavuze inzogera. Captain Borden twatewe we Captain baramuhamagaye wese za kurino nafitemo utuntu tw'utuzahabu Captain w'ubwato we mutwike logbook yanyu tamenya n'ibyo dufitemo hano bebe turi bajura banica we turabarobyi we kubeshya bafite n'utuzahabu turi sasu Captain w'ubwato kuye n'abajura dore intambara bano bo ku mazi barakwica bakigendera n'ubundi nta leta ibihari basasu ubwato Captain baramufata Captain baramukubise ibifilime Captain amaze gukubitwa ubwato bw'abajura ni bunini Bebe Captain avayo babafashe. So many years have I searched thee maze imyaka myinshi nshakisha muri iyi nyanja for that which was stolen from me. ndi gushaka ibyo banyibye. Tell me, Bukira, how does a captain of a lowly merchant vessel gute Captain w'ubwato buciriritse nkawe go bearing my mark? yaba afite zahabu iriho ikimenyetso cyanjye Give this to you. nidagwaye zahabu iriho ikimenyetso How cyanjye many lives you think it's worth to protect them? ese ukeka ko ari ubuzima bw'abantu bangana iki uhagije mu kubarinda? Bebe Shall we find out together? tubirebane. Captain Ship's port of origin, sir. ubu bwato tubonye aho buturutse. Cayman Brac. ubu bwato buturutse ahitwa Eye of Cayman Brac. Bebe Bring Captain Bowden aboard and give no quarter to the others. These men have done nothing. bano bantu nta kintu bakoze kibi. Set the course, quartermaster. urabizi muhindura ubwato I set sail for Cayman. tuhise tujya kuri icyo kirwa buno bwato buturutseho. ubwato buturutse ku kirwa umugabo abonye zahabu ubwato butwaye The Bluff hariho ikimenyetso cye. ni nk'uko wafatana abantu zahabu ziriho ikimenyetso cyawe iyo mari bari yawe. ahise avuga ati dukate tujye kuri icyo kirwa ubwato buturutseho. dore cya kirwa twabonaga hashize iminsi 6 Cayman Brac. Bebe n'abantu bibera ku kirwa inzogera ziba zivuzwa gake gake buje zicanwa And all those still at sea, bari abakiri mu nyanja they know we shall never lose the light of hope that guides our blessed baba bizeye ko batagomba kubura ibyiringiro bayobora iwabo. back home. reka dusabire umugisha abasare bari kumwe na Captain Borden bagaruka amahoro. Captain Borden ni wa mugabo tubonye ibyihebe byafashe byo ku mazi hano wari wafashe jomeri atangira kureba mu nyanja. inde Priyanka Chopra mama we
akamenya ko agiye kugurumana. Umuhindekazi namugaruye Priyanka Chopra barakwereka ari ku kirwa. Agafilime bakise The Bluff. N'abantu batuje bereye ku kirwa, imirimo irahari barahinga gake gake. Nuko tugatangiye. Dore wa mugabo twabonye kapiteni w'ubwato bita ngo ni Brannen. Hano hari inzu amanitsemo ifoto ye, menya ari rwo rugo. Muri iyo nzu hari abarimo, urimo yambaye zahabu iriho ikimenyetso cya wa mugabo twabonye n'ubundi avuga ngo gute Elizabeth we Lizzie Elizabeth Weston urakora icyano. Umusore uje gutereta agakobwa kari hano kinjira mu nzu. My ship leaves in the morning. Ubwato bwanjye buragenda mu gitondo. Any more thought to Ese ibyo twaganiriye wabitekerejeho? I've given it all my thought. Nabitekerejeho cyane. and There are things to Hanyuma consider. hari ibintu ngomba gutekereza ariko nanone hanyuma inagiri ni abasore kumbe haruje muri urwo rugo. Ni wa mugore twabonye ageze hano abona igipangu cye kirafunguye ariko nsigaye akuruye urugi. Kumbe hari abaziritseho imigozi ku buryo ikuruye urugi. Hano mu nzu hari abahita bamenya ko hari umuntu ukinguye gate uje. We aragarutse aratwica. Ese yageze hano abona ako nta muntu wanyuze hano. Ako kumbe hano harimo akana disi kagendera ku mbago. Ni akana muyafayo. We uriya ni mukuru wawe? Oya ni muramu wanjye, muramukazi wanjye. Bivuze ngo uyu ni umugore w'umusaza uriya mukobwa bari gutereta. Kumbe hano ibintu by'ibiryo batetse biri gushirira. Agakobwa kari kumwe n'umuhungu mu cyumba sha. Babana dusiga ku rugo ngo badutekere, bakazana ubusore bw'umumayibobo mu mazu sha. Bwa busore bunywa n'amatabi ngo bw'ubugenge. Mama? Babura ngo nibwo abana b'abatini bakunda gupfa kubunywa urumogi. Yashaka rero ngo buri umuntu uzi ubwenge cyane ngo buri gangster. Jambo riri kwambwiye. Nta bwato bwa papa. Oya. Ntago amakuru yabwo narubwo buraturuka hakurya. Bivuze ngo bategereje ubuto. Hashize iminsi 59 ubwato bwa papa butaraza. Wa mugabo twabonye ibyebe byashimutiye mu bwato bakamusanga na zahabu. His whole life. Papa wawe buri gihe arakerererwa. Wedding. No ku bukwe bwacu yarakererewe. He's right on time. Arangije arambwira ngo azigisha. Bivuze ngo ni umugabo uzwiho gukerererwa. Another vessel to go search for him. Kuki watoreza ubundi bwato ngo bugire kumushaka? Your Auntie Lizzie tell you that? Auntie Lizzie wawe arizi niwe wabikubwiye. Wa mukobwa tubonye. He will come home. Mfaraza kugaruka papa wawe. He does. Buri gihe aragaruka. Buriya kujya mu nyanja. Ubwato igihe cyose bwakubika mu nyanja abamo imiraba. Urabizi ndaza gupakira mu gitondo ngo usange ku bwato tujyane. Umve. Ishishishe. Morning, Estelle. Morning, Estelle. I'm gone. Gitondo cyarangiye kare. Of course. Bimeze sa gahisha umuhungu. Supposed to be watching the coconut sweets. Nari nakubwiye ngo ujye kuncungira icyo kurya twatetse uragita. Apologies, I'll make another batch. No need. I should have done it myself. Ari kuba nabyikorera n'ubundi wo kubikubwira. Nice day out. Same as yesterday and pretty much every other day. Never seen anyone so burdened to live. Oya yarebye anabona hari ivumbi. I have spent my whole life on this town. Jema ubuzima bwanjye bwose kuri kano karwa gato. So bad that I long to see the sunrise from another shore just once. Biba binanguye kubona izuba rirasa njye numva navana ngatembera kagenda. Too much work today. Umva. Also watch what you say in front. Uri kurota ku minwa kandi ufite akazi kenshi ko gukora. Your teeth at me. You're not my mother. We ntabwo uri mama wanjye. She's always gone. Niyo mpamvu n'umuntu na musaza wanjye ahora yagutaye yagiye. Ubwo ni umugabo we. Niyo mpamvu na musaza wanjye ahora yagutaye. Umugore aza gutyaza umuhoro ni abahinzi nyine ubwo no guhingisha. Kwibera mu cyaro. Kazi kita ku turimo two mu rugo naho mwebwe mubyuka ngo muscrolling. Muri ngo ku mbuga mureba ngo ibyavuzwe ngahahiye. On this day, to God we pray. Bring Papa ship this uyu munsi turasenze Mana ugarure papa mu rugo amahoro. to enjoy this cake with me. Muri iyi nyanja y'ubururu arimo
aze dusangire ino keke. Kumbe barakwereka kuri iyo nyanja y'ubururu hakurino hari abatangiye kuza, ni abarobyi bari kugenda gake gake bareba. Urebe hano hari ubwato buhari. Muri filime witonze ni hafi kuri icyo kirwa. Wa mugore yaje hano mu nzu, ni mu gicuku, akavura kari kugwa umwana rero. What did I tell you about reading that? Nakubwiye kuki ku bijyanye no gusoma. Something is not right. Hari ibintu bitameze neza hano mama. He promised to return before my Papa yari yambwiye ngo azagaruka mbere y'isabukuru yanjye. Utagarutse umwana atangiye gukeka ko papa yaba yarahuye n'ikibazo. Kandi kuko nibyo twabonye amufata. The sea is uncertain, my child. Inyanja mwana we iratungurana. Your father left you a present. Just Niyo mpamvu papa we yagusigiye impano. want to see. Mu gihe yakerererwa iyo mpano ukayireba. Kumbe dore impano papa yamusigiye. Yari yarayihaye mama ngo azayihe umwana ku isabukuru. Icyuma. Did Papa say where he got it? Papa yakubwiye aho yakuye ino mpano. He didn't. Ntabwo yahambwiye. Kumbe kureba harimo bya byuma. Kumbe uyu mugore yatangiye kwibuka iki cyuma hana kizi. Tangira kwibuka icyuma hana kizi, wa mwana we bika icyuma, wika icyuma. Not a toy. Bika icyuma ikisigikinisha. Get some rest, yeah? Ruhuka. Abonye abandi babyeyi ko uyu mwana yavutse bamuha icyuma, wowe uri kugenda ukamugurira ibipupe na keke. Abana nimwe mu bagira imbwa rega. Yakura ukazajya baza ati se mwana ko mbona umeze nk'abakobwa uri umuhungu. Box. Umwana w'umuhungu gutavuka ukamugurira ngo keke. It's in the bed. Gurira umwana icyuma. And both Hey. will set at the dawn of. Yatangiye kuririmbira akana. So hold me close Yeah. till dawn Bimeze bite? day and he. Kumbe hafo hari abahaje. Hari abajafe hano bagwa kuri ka gasore kajya gatereta bakabona na zabo mu ijosi. Urebe ka gasore kajya kaza gutereta wa mwana wo muri uru rugo. Twasize hari abagafashe ni babarara twabonye mu bwato. Uyu mugore atangiye kwibuka umugabo wataragenda. Bajyaga barusangira. Tambaza ari kumwibuka, twajyaga twogana none ndi kwiyogana. Ari kwibuka umugabo yagiye kuri misiyoni, kuri yo twagiye ku mishoni, abagore basigara bacu badutekereza. Rega nge ndi mari. Ariko nyine riba ari mwibanga kubera amashyari yayo. Niyo mpamvu niyo mpamvu udukobwa tunyandikira nge ndi mariye. Mfite umugore n'abana mumveho. Rebe barakwereka mu rukerera wa mukobwa yaraje asiga kandi ibuka ari gupanga gucikana n'umusore bakundana, bakigendera. Warambiwe kuba hano. Sasa yari hano hari icyo yumvisha. N'uducupa nako utwo n'uduke numva tuvuga afite n'inzitiramibu. Rebe zana ariko ni iki numva. Avayo Lizzie we Elizabeth ni muramukazi we. Umukobwa uvugana n'ubusa arebye nzabona ari ikigabo kiri kububa mu idirishya we. Mugore arikanga, abonye umujura, abonye uwububa munsi y'urugo, araza anakinga urugi yitonze. Bebe fatano ibikoresho by'umwana, n'umwana wavunitse. Za gutsimba umwana hano bucece babinjiranye. Hari abari kubona zanakingura umuvumo, tuzanyuze igira umuvumo. Rebe
Bonjour, Mrs. Warren. Bonjour, Madame Bolen. Rebe. Iyi filime. Bari kuza basa nkaho bamuzi, bari kuza bahamagara izina ry'umugabo we nawe bamuhamagara ati Madame Bolen. Akana arabanza aragahisha. Mujye mwubaka inzu ariko mushyiremo n'indake muzahishamo abana banyu hahiye. Umugore akuraho imbunda afite rumena amabuye. Afite rumena amabuye. Who is there? Ni turiyo. We're a peaceful family. Turi umuryango w'amahoro. No trouble. Nta bibazo dushaka. Turi uburyo afashemo imbunda. Mbega umunsi mwiza. Umugore afite imbunda. Come and look. Ngwino urebe. Umugore afite imbunda winjira kumena, mugurira abagore banyu imbunda. Aho kubagurira imbunda muri kubagurira ibitenge. Abagabo ntago mutegura. Ubona abandi bagabo basiga baguriye abagore babo imbunda. Niyo mpamvu abapfubuzi banabinjirira mu ngo. Ngo abagore banyu mubagurira imbunda. Gabe. Nyuma ye. Kubita. Umugore arakubitwa abagabo bara. Vandora abaye uyameze neza. Baravuga ikirimi ntazi. Gabe. Baramuniga. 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 Where are you going? Rebe. Barakubita, barakandagira. And she rolls like a dog. Yirukangaga nk'imbwa w'imburigabo. Segula nichitsika. We njya ku rugi. Wowe? We ngwino hano, ngwino hano. Iyi filime. Undi winjiye. Kasaza kinjiye. Good morning, Mrs. Borden. Mwaramutse Madame Borden. You keep the money. Nihe mubika amafaranga yayo? Portrait. Inyuma y'iriya foto. Niho babika amafaranga. Ujuru uvuga neza cyane, mwaramutse Madame Borden. Nihe mubika amafaranga. Kirazira gusara naho ibijura byina. Hey, mpereza kikagutuka no ku babyeyi kikavangamo ibitutu. Amena hakuri. Nayo dufite gusa. Ibiceri. We mafaranga n'amafaranga nayo tuyatore. Nanjye umbikireho bro. Mugore! Nabaga! Mugore urano! Barakurura. Behave. Aramucira. Hakurya. Ngaciriye mu maso sha. Mama meze neza, mama meze neza ari kubwira kana kari hasi. Mama meze neza, baramukurubana. Mama meze neza. Gore bari gukubita ari bigo bitagira imitima. Kubita abagore we. Umugabo ukubita umugore abarimbwa. Ariko n'umugabo ukubitwa n'umugore n'ababarindi. Bamuzanye zahabu imbere. Where is the rest? Izindi zahabu zimeze nk'iyi ziri he? Ya zahabu bambuye umugabo we mu bwato. Why? Muri bandi iyo zahabu muteye ubwoba. Be you break her bones. Ahari mu mufu n'amagufwa nibwo ari budusubize. Leave the face. Ariko isura ntimuyangize. Bafuna ahandi isura ntibayikubita itangirika. Umugabo ayitacaho. Bamuzaniye zahabu imeze nk'imwe umugabo yari afite. Ni nayo iri ikimenyetso cy'umugabo twigeze kubona. Mu rukerera wibuke batangiye 11:00 zibura 10:00. Umugabo amaze kuhagera. Captain w'abajura. W'abasuma. Aho ni mu Kirundi, ngiye ni Kirundi buranda kivuga abasuma. Abigeme, abakenyezi. Kondomu nayo kondomu. Pastor Bradley. Yitwa 69. Ubu niyo kondomu igezweho. 69.
muzajya mujya kugura udukingirizo mujye mugenda mubaza yitwa 69 kondomu nziza cyane igezweho. Noneho ahantu itandukaniye na za zindi yo uri kumva hey, n'abacuruzi murangura mujye kurangura amazi ati 69 tugufashe iki muvandi. I am the custodian. This is an emancipated. Ije muyobozi wa hano. Kindly state your aka ni agace allegiance. kibohoye ku Bongereza ariko kakigengwa n'Abongereza. A fragile thing. Paradise. Mbega paradizo ye One day yoroshye. sunshine, the next Munsi umwe izuba rirarasa, ukurikiye raging hurricane slams. hakaza inkubi y'umuyaga igakubita amazi ikabasenya. I ask you again. Nongere nkubaze, Rank. izina ryawe Iranka, ukorana n'abandi, umushinzwe umutekano urinde. I come as my own emissary, Njye naje niyohereje, a humble brethren of the ndi sea. umuvandimwe rwose uciye bugufi, Officer. nanjye ukorera ku nyanja, John. ndaje ngo muncumbikire. Captain Nyanja imeze nabi. Francisco. Captain Francisco Kona niko nitwa, muncumbikire ku kirwa cyanyu. Umugabo turi yazanye n'amato ye, ubwato bunini busiga hirya. Kumbe dore wa mukobwa arizi Weston winyinisha tujyane, aje kureba Sheri ngo bajyane bacike. Umukobwa araturutse iwabo ngo yijyanire na Sheri. Igeze hano sanga Sheri we bamubaza ingoto, Sheri we bamubaza ingoto. N'abaturage bo ku kirwa bimereye neza, babyuka bacuranga, nta gitima kibi. Sasa urebye hirya bona hari umugabo uri kugari. Harbour Master, Harbour Master, look to the headland. reba hakurya iriye we, reba hakurya iriye. Uyaza kureba, arebye ubona hari ubwato n'abandi bantu bari kugashya baza basatira hano batazi ngo ni bande. Urebe Get all people into the church. abaturage bose bashyire mu rusengero, batuye ku kirwa, abaturage bakibibera ku kirwa. Urebe ndashaka kuzagurikirwa nkabacika nkigendera kuko ngiye abantu basigaye. Urebe Heard tale of a mad ajya njya kwisengera kuko ibyaha byanyu sea robber, muri babajura bo ku mazi muje guteza intambara. the enemy of the British Empire. Abatwatatse bashaka kuba abanzi b'ubwami bw'Abongereza nibwo butuyobora. Empire. Ninde wubatse ubwo bwato nako ubwo bwami buhambaye? Barakurura ni abajura babinjire. Them sailors. Them with you. Bari abasare bawe muri kumwe. Unfortunately, they do not share my. Bariya bo ntago bazi diplomasi nkanjye nkuko ndi kukuvugisha neza. Bo mbega baza bakubita. To settle a debt. Tuje hano kwishyura ideni. The wife. Turashaka umugore wa TB Borden. Mr. said, Mr. Sell. can't allow no armed regiment for a damn fish wife. Nta muntu wazana imbunda aje gutwara umugore w'umurobyi wacu. Urebe tukera ziravuga baje gushaka madamu Ersel kubera iki bamushaka bano bagabo babonye kapiteni ku nyanja. We mutegure Bulldog. Bulldog nimba ari igiki. Urebe barabanza bayikurayo Bulldog. Dore ngiyi Stop rowing, gira abasore barekeraho kugashya. devil, but it does not stand here. Barabanza ari cyubugoro, ari cyubugoro. You to stop rowing! Urekeraho kugashya. Bagabo barabanza bakurayo imbunda batewe ku kirwa cyabo. Iki kimbunda bakise ngo ni Bulldog. We muzamura ingashya, bazamura ingashya. Rebye bona hano rugiye kubarasa. Rebe fanyo. It was such a pretty island. Mbega ukuntu cyari ikirwa cyiza none ibyo tugiye kugikorera umugore baracyamukubita guhera ninjoro baracyakanaye. Fancy there. Umugabo wawe hararasa neza mu ifoto. Baramuzi. You know my husband. Umugabo wanjye mbona namuzi. Baramuniga. Umugabo we baramuzi ngo mu ifoto arasa neza. His life. Umugabo wanjye aracyari muzima. Collect some items before the We mupakira utuntu tw'ingenzi mbere yuko abandi baza natwe twibikeho utuntu. Who are the others? Bande baza. Yamuleni. We muzamuresha. Bari kuvuga ikirimi. Baramuzamura.
filime icyo yumvisha hano kumbe ni akana karimo hasi kigabo cyaje hano harimo umwana we harimo umwana rekeraho umugore avuga ikirimi cyabo barikanga ikirimi cyabo arakivuga ngo murekeraho Taught you how to speak Chewa. ninde wakwigishije kuvuga cewa wabinyigishije yanyigishije n'ibibindi uyu mugore avuga ikirimi cy'aya mabandi abapirate kuva ku mazi uyu mugore avuga ikirimi cyabo rabe mugore direde arazipfura zidaherukana kare tushe rabe mugore ni indwanyi barakurura rabe filime fata icyuma fata umugozi mugore ni gatiki vuga ikirimi cy'abajura wakimwigishije mwigisha no gucanga Priyanka rabe kigabo cyaje barabaga bagabo ku kirwa barakaye barashaka uno mugore avuga ikirimi cyabo rabe filime fire mugabo yahageze bajura bo ku mazi we uwo mwana rabe aza gufungura uretse barakubita mumubone idongo yewe rabe reba hano bavuga ikirimi umugore nirwanye baga hakuno mutwe ku gikuta uretse yegegege ajomba uretse arabaga uretse reba filime masasu rebe yarabareba baza gake yitsimba hano mugabo hano ni irwanyi mbi cyane umugore uri hano utsi kwa gatafari arawubaga yita kubita icyuma muri za direde zidaheruka kare tushe mugabo arikanga umugore uri hano kiramwambara ni igisambo ntabwo bitinya mwambara nakurino kandi bahageze bamumena umutwe ufite sniper abagabo bari hano ni ibyamamare shaho be mucane bulldog bwicanyi ikigabo kirano bwicanyi bya bati y'urugabo rabe yewe arababona agiye gucana bulldog akura y'imbunda ye yitsimba hano we nene ncanire uzikibiriti baga yabona ikibiriti mwirabura shaka gucana bulldog yaracanye fire uyavayo imbunda itararasa arakazimya arayizimya urashaka kurasa genge umugore ni umusazi hano we uyu mugore ni gatiki hano mabandi ashari washaka kandi uno mugore avuga ururimi nk'urwaye amabandi baramubaga bebe umwana aza kurunguruka abona mama we abana mwari igihe muzabona ba mama wanyu mama wari kwica umuntu muza mu rugo rwanjye tera ubwoba famiye yanjye mugabo wengeri hehe umwana arareba yabonye mama wari kwica umuntu we ba mama wanyu umunsi umwe muzababona ntago mubazi nta babyeyi mufite
mwaragendesheje mwabana. Mwana yabonye mama wari kwica umuntu. Hara niho uhita umenya ko nta mubyeyi ufite. Mama nta mikino ati ntawuza mu rugo rwanjye. Tera ubwoba famiye yanjye. Famiye baramuvunnye yubaka. Bebe abandi yamaze kugera ku kirwa tayari. Ngo ni muri ya minsi abapirate bari bamaze gushira mu nyanja za Karayibe. Ndetse ngo hari hasigaye babandi bakina bo bataye umutwe bari gushaka uburyo bino bintu babivamo. Kumbe umukobwa ya Jean yaje gushaka umuyobozi wa hano. Yaje gushaka umuyobozi kamubwire ko sheri we yapfuye. Ahita abona batewe. Ahita ceceka ikibazo ki. Ese twatewe. Died this morning. Mani yito ntago cyari cyoroshye. Some fight for the rest of Mana abantu bose urabakubise wenyine mani kuki utadusigiye. Variko. Welcome to the Black Gentleman. Urakaza neza kuri Black Gentleman. No one leaves the soil until I collect my property. Nta uri buve kuri iki kirwa mpaka ntwaye umutungo wanjye. Umutungo we ni uwuhe uri hano. Secure the beaches. We muzenguruke ku mazi impande zose. Kohia ngapu. Kusanya imbunda. Rebe. Fishe sasa. Aruwabarashi. Royal Navy patrol these waters. We abasirikare bw'ami nibo baza gukora patrouille kuri aya mazi. And them know how to handle you. Kandi abasirikare bw'ami bazi kwica abantu nk'amwe. Youngest of our kind remain. We hasigaye bake bameze nkatwe abandi barashize. Breed. Some Turi say. bamwe mu bwoko bwa nyuma busigaye. Turi babandi badapfa. Kigabo kiriyemera. Our kind remain. Umva hasigaye bamwe bameze nkatwe bake. Last of a dying breed. Turi bamwe mu bwoko buri gushira. Tall. Tell me, wee man. Bwira. Where is the islands to strike? Ni hehe mutabariza kuri iki kirwa. Buri kirwa cyose buriya kigira ahantu mutabariza kugira ngo abaciyeho cyangwa abakora patrouille bamenye ko icyo kirwa gifite ibibazo. Ni hehe mutabariza. That's a nice church. Ariko uru rusengero ni rwiza. Bahindukiza ya mbunda. Barebesha ku rusengero. Murebesha jana imbunda we. Bagiye kwisha mu rusengero. Utarakubitirwa mu rusengero agira ngo sinzu nk'izindi. Signal fire. Yahise habarangira. Fire in the eye. Aho ikirwa kirangirira inyuma. Hirya. The bluff. Hejuru kuri Bluff. N'agafilime bakise Bluff. Those in hiding. Abari mu bwisho. Stay hidden. Mukomeze mwihishe. Mourn your dead. Abapfuye mu bunamire. Comply with my men. Abagabo banjye icyo babwira mu gikore. And there'll be no more unpleasantries. Ntago nshaka wagira umuntu wongera kutubangamira. Nta bintu bibi biri bwongere kuba. Nawo mwimwe. Kuri uyu. Blood was spilled here today. Amaraso yamenyetse hano uyu munsi. On your arm. Arajya ku biganza byawe. Niwe wabiteye. Condemn thee to a place where the wicked cease from trouble. Giye gukohereza aho ababi barekeraho gutesha abantu umutwe. Ushyira imbunda imbere y'ikimbunda. And the devil take you there himself. Satani azakwijyanirayo. Turikisha Bulldog. Baramumena. No kwicisha inyundo urushishi. Shot, sir. Nice shot, sir. Baby. Mr. Scout. Mr. Scout. Have we? Dufite amakuru. Gold, but we have subdued. Twari turi guhiga zahabu ariko hari umugore twafashe twamurangije. Have you now? Koko mwamurangije uwo mugore? Wumve. Harubashe ngo koko umugore mwamurangije. Baby. Kura y'imbunda. Tuburenge nk'ubw'abahinzi. Baby. Zano. Zakorosa imirambo umugore yuzuye amaraso. Yuzuye amaraso. Yarari kurwana ku rugo rwe. N'umwana we.
yafunguye hano. Don't be frightened. Ntugire ubwoba. Hey. We. Me. Isaac. Isaac. Ndeba. Ntugire ubwoba. Kana gakurayo. I'm still your mother. Ndacyari mama wawe. I will do anything in my power. Nakora icyo aricyo cyose imbaraga zanjye ngo ngurinde. Uranyumva? Yego. Yeah. We do not have much time. Nta gihe kinini dufite. Go and pack your necessities and 3 days rations. Genda upakira ibintu n'ibindi byose by'ingenzi tuzakenera nk'iminsi 3. Twa tuntu twibanze wakenera mu minsi 3 uzakoresha. Umugore imbunda zakongeramo ipuderi biriya imbunda bya kera bashyiragamo cyitwa gun powder. Mwe ntabyo muba muzi kuko mumenyereye buno bunda bw'iminsi twe twaziko. Urebe umwana arebye hano shyiragamo igipuderi kaza ugatsindagiramo kugira ngo imbunda ize kurasa. Imbunda za kera twazikoreshaga muri za abanza shyiramo isasu n'umugore n'uburyo afatamo imbunda. Urabona ko uyu mugore adasanzwe. Dukize imbunda. Elson nge turashize yararashe umuyobozi w'ina. Are you injured? Wakomeretse? Not as bad as them. Ntago nakomeretse cyane nkabo. Bounty hunters. Bounty hunters babandi bahiga bishyura bashaka kuba ari babi cyane kurusha. Yirebye abona afite amaraso umwana arumirwa. Mama yewe anagira imbunda. Hari bangahe mu mujyi? Hari bangahe umva umugore ukuntu abazi? Whole gang, rowboats. Umva haje genge yose n'ubwato butoye. Led by a vile man. Bayobowe n'umugabo mubi. Carrying munitions like Batwaye amasasu menshi nigeze mbona n'ibibunda. Ursel. Ersel ni uyu mugore. I think it's him. Ndakeka ni wa mugabo uje. Ngo ndakeka niwe inde bamuziranyeho. Umugore yise agira ubwoba. Ngo ndakeka ni wa mugabo uje. Umugore yise yikanga. Bamuziranyeho uje. Umugore ahita asoma hakuno no ku mazi agize mu bwo uwo bamubwemenya muzi. Ati baje ari benshi kandi ndakeka ni uje. Ninduje. Yari ikanze. Yikanzemo. It's not possible. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Umugore ati ntabwo bishoboka. Musaza rubaze. Wabonye Lizi ni muramukazi. Dr. Bush path. Uyu mugore afite ibintu by'ibikovu ku mugongo we. It's Narebye mu bihuru. I'm looking for. Let them look. Bari abantu niwe bari guhiga bareke bancana. Dying. Inzira karengane ziri gupfa. Care about them so much, why did you come running here? Nimba witeye ku nzira karengane ku cyushano. And who might be able to stop them. Kubera yuko ari we muntu wenyine uri kuri iki kirwa wabahagarika bano bagizi ba nabi. Captain we turashize. Wiki Do not ever call me that. ntuzongere kunyita icyo kijambo. Uyu mugore bamwise Captain. Uyu mugore ni Gatiki. Uno musaza aramubwiye ati niwe muntu wenyine uri kuri iki kirwa wahagarika bari abagizi ba nabi. Niyo mpamvu nca kugutabaza Captain we. Umugore tutazongera kunyita Captain. Menya uno mugore ku kirwa bamuzi uko atari. Mugore ni Captain muki. Umva yasize akandiko kahunganye na Weston. Ni wa mukobwa Lizi. I have no time. Nagiye mfite. You're coming. And I can't find my dagger. Nabuze icyuma cyanjye. Mu bibazo bikomeye abana babifite ibindi bibazo byabo kandi nabyo ngo ugomba kubyitaho nyine nta kundi vyomera. Icyuma cyari kiri muri derede z'umugabo mu mutwe ku gihorihori. Mama gikora umwana wakira icyuma cyawe. Mwana rumbega umubyeyi nakubwiye ngo muzagira mumenye ko nta babyeyi mufite. The man good. Laugh. Mwana wagiye gukomeza kurgiriya ugende werekera ku gasongero k'umusozi. Dead moon ma. Niho batabariza. What? Aren't you coming with? Ntabwo uzana natwe. After I find your auntie, Ugiye gushaka anti wawe ubwo ni Lizi. go north along the creek. Ugiye kuzamuka amajyaruguru. Watch out for the game ones. Ha! Those gators should fear. Kandi muze kwicunga ingona zitabarya. With faith, anything is possible. Umva we gira kwizera zira ngona turazicamo. Flintlock. Urebe. Remember how to use one of these, Pastor? Urebe ku buryo bakoresha kano kantu Pastor. Murder. But I don't mind winning a bastard. Ntago ndi bwica umuntu ariko nta kibazo mfite cyo kuvunagura umuntu.
ni pasiteri wabo. If anyone comes after you, use that birthday present. Nihagira ikigukurikira mwana wanjye ukoresha icyo cyuma naguhaye ku isabukuru yawe ubaga abantu. Nihagira icyataka abana banyu nzareba ko bazakoresha za keke n'ibikinisho mubaha baba baga. Mugura afata umuhoro we. Mugura afashe umuhoro. Turashize. Dorerizi muramukazi umwana ari kwiruka mu mirima. Dorerizi mu mirima urebe filime witonze. Turi ku kirwa nakubwenga agafilime k'umwaka nakazanye umugore afashe umupanga nimba wuhishe. Mugura avayo ngo ni kapiteni yawushyize mu mayunguyungu ahita akora ku mupanga. Rimwe muzayobera kuri baba mama wo muri karitsiye muzi ngo barasanzwe kumbe uyu mugore bamwise kapiteni. Kapiteni w'ibiki? Ni uw'ikipe ya futuboro yo kwishansi yabubatse ngo bari kubaka ngo abariyo ba kapita. Niko njya numva ngo Manodi ni kapita. Nabo babaye ari uwamukuruye kumenya muramukazi we. Ni umugore w'umusaza barayambira rizi Erisel. Hari abagabo bishe umuyobozi. Ceceka bishe umuntu. Ceceka. Idiot, what were you thinking? Watekerezaga icyo uhunze ubundi. Weston bamwishe sheri wanjye. Namubaza. I'm sorry. Ihangane. I'm sorry. Ihangane. Cagutaha. Ntabwo twajya mu rugo. We can't go. Ntabwo twajya mu rugo. Buriya mu rugo bari ahantu hadanje. Pastor waiting for us in the mangrove. Isaac na Pastor baradutegereje. You see? Rizi? We don't move now. Those men will find us. Nitutava hano baraza kutubona. A cut to the bush path. Hari inzira iri muri ibi bihuru tugiye gucamo. Uranyumva? Gake gake. Bahita bacaho. None bageze mu rugo basanga basize umukobwa yishwe. Akabaho abo bamusigiye bishwe. Nta zahabu ziraboneka. Umugabo kuki bari gushaka zahabu hano. Umugabo muri urugo bamusanze mu nyanja musangana zahabu iri ikimenyetso cy'uriya mugabo. Yarebye bona abasore be bishwe. Yarabibona. Baby, pararebana. Yeah. Subdued the woman. Ngo mugore mwamurangije. Siko tubwiye wa kigoryi. Could not do all this. Mugore umwe nako yakora ibi byose. Buri afite abandi bamufashije. You don't know the woman you're dealing. Wo mugore uri kuvuga ntago umuzi. Bisa nkaho hari abamuzi uriya mugore. Observe you. You lot. Urabizi bumwe ruguru ne mujye mu majyepfo. Shoot anyone traveling with her. Uwo mubona wese ari kumwe n'uwo mugore mu mwici. Reba filime. Reba ubwato buri hano. Umuyobozi w'aya mabandi ntagavuga byinshi. And what about our lady friend? Na uriya mugore. The proper this time. Mumufate mumurangize. Nimwitonze. Irabanza ribana. Basa nkaho hari uya mugore hari abamuzi hano. Bavuga ati umugore muri gukinisha ntago mumuzi niyo mpamvu muri kumwita umugore usanzwe. Irabanza reba ino nzu imigozi igiye ifite. Inzu ifite imigozi igiye ikamanuka igaca kuri ino. He has a son. Afite umwana w'umuhungu. He is hobbled. Wamugaye. Umugabo yarebye iriya migozi igiye iri mu rugo ahita abimenya. Atafite umwana w'umuhungu uri hybrid cyangwa se wamugaye. I'm afraid we've run aground. Ahise abimenya bivuze ngo kira kigabo ni ikirara nacyo kirarenze. Hari abantu bakoresha ubwenge bagatekereza bakitegereza akantu ku kandi badahubaguri. Oh, bless you, right. Akurya. Yeah. I got it. Said I got it. I am 13. Umva ndakuze mfite imyaka 13. Happy birthday, by the way. Isabukuru nziza hagataho. Gikomeza. Mwana abanza kure icyuma mu yamuhaye yamuraze. You get behind me. Jinyuma ahubwo yenje inyuma muze. Mvi cyane. Kure y'imbunda. Abona ni bano. Got a little fight in you yet? Sha. Ndabona ugifitemo akantu k'imurwano muri wewe kabisa. Yeah. Mu ishyamba.
babakurikiye impande zose. Umugore baramushaka, umukire nawe yakurikiwe, niwe boss w'amabandi, chef de bandi. Niho havuye ijambo ngo the band, chef de bandi. The band namwe muhita mukavumbura the band ngazana. Umugore aza gukurura hano, Is where the creek narrows. umugore azafata imigozi ayishyiramo hano. Dare not tread these waters. Aya mazi ntuyasakurishe cyane, aya mazi ngarimo ingona. Ingona buriya ziba mu moko kandi ntabwo buri ngona yose buri bimeze nk'indi. Ubwoko bari kuvuga butandukanye n'ubwo mwe mujya muvuga. Numva mwese mubyita ingona ariko ziba mu moko. Isaac first. Reka banze Isaac, banze umwana mu mazi. Slow. Gake gake. Shoza umwana mu mazi. And pull. You can do this. Just pull. Steady. Steady. Gake gake mutuje, nta gusaragurika. Aya mazi arimo ingona ingona kandi zumva vibration zikakwataka. Bivuze ngo ugomba kugenda gahoro gahoro. Keep your eyes forward. Amaso yanyu imbere apana mu mazi. Amaso imbere apana mu mazi. Kubisa amazi cyane ngo nihita imenya aho uri. Yeah. Go. Hurry. Yeah. Come. Gira tugire. Ngwino muze yanze kuza. Imigozi areba ajugunyira. Muze yanze kwamuka. Asigaye abacungiye arabitangiye. Yohana ari ku mutima umusa. Muze asigara hano. Nta ntwaro mfite. Ubamenyesha mbere abantu bafite intwaro ujye ubibabwira. Bari abantu bafite imbunda ujye ubarika amaboko ukiyabona bazifite ubabwira ati njye nta ntwaro mfite. Njye ntabwo umuntu ufite imbunda namukinisha. Stars. Blackheart Bradley. Blackheart Bradley ni weho baraziranye ngo Blackheart Bradley. Blackheart Bradley. Basigaye ntabwo nyitwa ngo ni Blackheart Bradley, basigaye banyita Pastor Bradley. Bivuze ngo uyu musaza aziranye n'iki kigabo akiri ibandi ngo yitwa Blackheart Bradley, none ngasigaye yitwa ngo ni Pastor Bradley. Yarahindutse. Oh. A man can trade his uniform. Umugabo ashobora guhindura uniforme cyangwa se umwambaro w'inyuma, But underneath, ariko ikirimo indani biragoye kabisa. Pastor afite n'ibitatuwaje yahoze menya naho ari ibati. Imbere tuba tukiri babandi ni wahindura imyenda. My peace. Nabonye amahoro ubu. Fine, lad. You tell me where she is. Bwira aho umugore ari. Bamuziranyeho. Keep moving toward the bluff. Do not Mukomeze mugana kuri bluff. the sound. All right? Nimusakuze ugiye ceceka. Umugore abanza ahisha isura ye. Umugore ni ibandi. He's twice the captain you are. Uriya mugore ni kapiteni ugukubye inshuro ebyiri. Uri we. Ndaguha amahirwe yanyu. Ukuri. Fear not those who would kill the flesh, Ntabwo tugitinya bica umubiri. unable to kill the soul. Batashobora kwica ubugingo. Niko Bibiliya itubwira bica umubiri ntabwo tubatinya. Dutinya bakwica ubugingo kandi waba ari Imana gusa. Pastor urumva ko ijambo ryamuyobotse. Yarebye hakurya. Mbona ikigabo. Mbona ikigabo. There! Stop a tree top! We nguriya mu biti we hejuru. Sajejejejejeje. Do. Bari karabi. Baramubonye. Bebe filime. Fire! Bebe. Masasu. Muze baramumena. Umugore ahita amanuka. Aracitse. Umugore aracitse. Bebe filime. Bebe. Va masasu. Mwemuretse.
we musuzuma aho murasa Executions, gentlemen. we kandi muhitemo umwike ari muzima uriya mugore baramushaka ibigabo byiroha mu mazi bihubagurika kandi aya mazi arimo ingona icyo gihe kwinjira mu mazi ubagurika kuriya ingona ihita yumva vibration tayari kawe kaba kabaye ibigabo byiroshye mu mazi ndo binahubagurika ariko ni igiki numvishe we igiki numvishe we ngona mu mazi irindwa mubi dore ingona mu mazi irindwa mubi yarayibona ntasara umukurikire ngona iramusigaranye mwasigara abandi bakomeza mama yaje mama mu ishyamba mama ni umurarakazi mu ishyamba turabicenye bana baza kwihisha hano byicenye byaje mama vuna igiti hano barangaza ahita acaho baramubona baramukurikira ngona mu mazi fata akaguru baramukurura nayikurura bakurura isigarana ikimanyu nabo basigarana ikindi do panga umukecuru panga yegege ahita amanuka umukecuru afite umupanga Priyanka Chopra banza shyiramo hano kura y'agashoka amabanda afite imbunda n'agashoka kugira ngo umenye do na bamwe bacu bona bakagendana ku bitugu we hano panga bawita umuhoro baby mfite ubwoba mfite ubwoba kana karigwe na anti wako byicanye bivayo mama wanyu yambaze nanjye icyo ngiye kubakorera yumva abana bari kurira mbona umupanga we hano bereza umupanga wanjye umupanga muhoro turashize ubonye filime nyinshi ngono yarabanza yiha agasopu nafande ntaguhubuka era nimba hari inyamaswa ikangitse ni ingona wayikanga igasubirayo urebe murebe hirya ku gakanu ndambiwe umwanda w'iri shyamba Bloody Mary irikanga kigabo mvuga ukuntu kimuhamagara I'm told you have a beautiful new family. numvishe ngo usigaye ufite famiye nshyashya nziza we I wonder, ndibaza they know who you really are. iyo famiye yawe izi uri we wanyawe Does your boy ese umuhungu wawe wabyaye hear me, sonny? umva nkubwire wa mwana we We are not the ones you should be afraid. wa mwana we ntabwo ari twe ukwiye kugirira ubwoba wumve kumuteranya n'umwana Lay down your arms. ushyira intwaro zanyu hasi Restitution for you. nimurangiza What say you, Mary? mugaruke hano urabivuga y'ikimeri tubababarire nawe utwihe bamwoherereza umutwe w'umusirikare uyu mugore ni umusazi shyira umutwe w'umusirikare wawe umugore nta bwoba agira umugore aravuze ati umwana wawe ntabwo ari twe yagatinyuye bivuze ngo uyu mugore baramutinya ahari tugurane For the life of Captain Theodore H. mbabarire Captain Theodore H. Borden umugabo wawe Even now he sits aboard my ship. kuko ubu tuvugana umugabo wawe yicaye mu bwato bwanjye aragutegereje n'amatsiko. The family reunion then. ategereje kongera guhura kwa famiye. The cottage. Dusk. You. My gold. weho na zahabu zanjye. Or it'll be his head at your feet. cyangwa se umutwe wa we nkubahe ku birenge. uyu mugabo hari zahabu ushaka. umugabo hari zahabu ari kubaza uno mugore. uyu mugore ashobora kuba afite arabyemeye. ayi ni nko kuvuga ngo yego ayiwe ayi urebe arabyemeye ngo bagurane
bamuhuze n'umugabo bavuze aho bahurira. Where are we going? Tugiye To the only safe place on the island. tugiye ahantu harinzwe honyine kuri iki kirwa. Ni harinzwe honyine kuri iki kirwa. Turi mu ishyamba. Ishyamba rigira ba nyiraryo. Umugore ngo abana bajyanye ahantu honyine harinzwe kuri iki. Uyu mugore amabanda aje aramutinya. Amabanda aje aramutinya aranamuzi. Umugore yinjira mu buvumo. Gake gake. Bamubwiye aho agomba kuzana zahabu. Kagoroba. Azana zahabu bakamuhuza n'umugabo we. Niho yazanye abana. Yeah. Chanya hakuno. It looks like a schooner. Hano barikanze. Yeah. Eyes up, sister. Amaso hejuru. Hano huzuye imbunda. Huzuye imbunda. Uyu mugore afite ahantu yateguye. Kukirwa. Arabanza bamanuramo hano hasi. Icunge. Uyu mugore ni umurara ntasanzwe dore ahantu yateguye. Come from? Ibintu byose byaturutse. Hari ibintu bihenze. There. Mostly there. Byaturutse hariya hakurya iriya. Umugore aza hano. Ubufuma hano. Ni muri amakazi. That horrible man. Uriya mugabo mubi nini? He's so good at killing people. Kuki nabonye umuhanga mu kwica abantu? His name is Francisco Uriya Connor. mugabo bamwita Francisco Connor. He was a colonizer for the East India Trading Company. Uriya mugabo yari umwe mu bakora n'ibicitwa East India Trading Company. Notorious buccaneer. Uriya mugabo umujura ruharwa ku mazi mu kwiba. Like the ones in my book? Aba bandi tujya dusoma mu bitabo bano bapirate cyangwa se uyu mugore we ashobora no kubita ngo ni Bukania n'ubundi byose bisobanuye kimwe. N'ubundi ni babajura bo ku mazi. Barabona n'izikari imigani yo mu bitabo. Real pirates and murderers. Abapirate ba nyabo baba ari abicanyi. Not heroes. Ntabwo baba ari intwari. Uyu mwana mu bitabo bagiye bamubwira ngo abapirate bano ba pirates bo ku mazi ngo babaga ngo ari abantu beza ariko mu bitabo niko bavuga ariko mu buzima busanzwe bari abicanyi. Half those poor buggers we left in the swamp. Bakorina. We be expecting extra